Hai pemirsa sekalian, di mana saja Anda berada, hadir kembali bersama dengan saya Romo Ocet Riang SPD dalam acara Suara Kata. Pada kesempatan ini, saya ingin mengajak Bapak Ibu Saudara-saudariku sekalian untuk merenungkan, merefleksikan satu tema tentang pentingnya memiliki kesabaran dalam menghadapi situasi-situasi sulit dalam hidup. Terkadang ketika kita menjalani hari-hari hidup kita, entah itu di tengah komunitas, di tengah keluarga, di tengah tempat di mana kita hidup dan berkarya, ketika kita mengalami situasi-situasi sulit, kita akhirnya merasa begitu putus asa, kecewa, sakit hati, minder, stres, dan sebagainya. Kita merasa bahwa perjuangan dan usaha kita begitu sia-sia, dan kita akhirnya jatuh dan sulit sekali untuk bangkit. Kita merasa ditinggalkan oleh Tuhan. Bahkan orang-orang yang dulunya begitu dekat dengan kita, begitu jauh ketika kita mengalami situasi-situasi sulit semacam itu. Pada kesempatan ini, saya ingin mengajak Bapak Ibu Saudara-saudariku sekalian bahwa ketika kita mengalami masalah-masalah, ketika kita mengalami kejatuhan dalam hidup, ingatlah senantiasa bahwa Tuhan senantiasa ada bersama-sama dengan kita, mengulurkan tangan ketika kita jatuh dan bersedia dengan hati terbuka untuk membimbing dan menuntun kita, entah itu lewat sama saudara yang ada di sekitar kita maupun lewat kekuatan-kekuatan yang ada dalam diri kita yang memampukan kita untuk bangkit, untuk beroptimis dalam menghadapi persoalan-persoalan hidup semacam itu. Tidak usah terlalu takut, cemas, dan putus asa. Ingatlah senantiasa bahwa masih banyak orang yang mengalami persoalan-persoalan hidup yang jauh lebih rumit, jauh lebih sulit dari yang kita alami. Dengan demikian, kita bisa merasakan bahwa persoalan-persoalan yang sedang menimpa hidup kita saat ini jauh lebih ringan, karena dengan demikian kita bisa mengambil kekuatan untuk bangkit, untuk bergerak maju. Mungkin dengan pengalaman kejatuhan semacam itu membuat kita akhirnya lebih merefleksikan diri, mengambil waktu tenang untuk masuk ke dalam diri, melihat pengalaman hidup kita. Mungkin selama ini kita sulit sekali untuk masuk ke dalam diri, meminta Tuhan untuk menuntun perjalanan hidup kita. Boleh jadi selama ini kita terlampau mengandalkan kekuatan kita sendiri, merasa diri hebat, mampu, dan tidak bersikap rendah hati di hadapan Tuhan. Pengalaman-pengalaman kejatuhan semacam itu menjadi momen berahmat, momen di mana kita bisa merefleksikan diri untuk merasa kecil di hadapan Tuhan, sekaligus membiarkan Tuhan sendirilah yang mengambil alih seluruh perjalanan hidup kita, yang memampukan kita untuk bergerak maju dan membuat kita untuk semakin yakin bahwa hidup kita ini akan lebih berarti kalau seandainya kita terus meminta bantuan dari Tuhan, sambil kita juga terus bekerja, berkarya. Biarkanlah apa yang menjadi usaha dan perjuangan kita dilimpahi juga dengan berkat dan rahmat Tuhan. Usaha dan perjuangan kita berjalan beriringan dengan campur tangan Tuhan. Hanya dengan demikian kita seperti dua sayap burung, sayap usaha dan perjuangan kita, sayap campur tangan Tuhan bekerja sama yang mengarahkan kita untuk terbang mencapai tujuan, mencapai kebahagiaan yang kita cita-citakan, yang kita impikan. Terima kasih, Tuhan memberkati.